Wonder shall never end. The person wey dey talk truth, na the person na im dem no dey like. But e good as this woman Rita Edochie come up to begin analyze the truth concerning Yul and Judy matter. But right now, na a lot of people don turn against her, especially for the Edochie family. Dem come dey talk say the way she dey carry the matter, she dey expose wetin dey the family to the public. Kai. Right now, now dem come dey tell Rita say whether Rita no know how these two people take meet, why Rita no dey support the marriage, why Rita come put our beautiful Queen May for shoulder. Dem say wonder no go fit end for all this matter. My people, I greet all of una according to the time wey una take see this video, my amazing one. If na today be the first time wey you dey come across this channel, abeg make you do well to subscribe, like, share. I swear make you dey share o. My people, the matter wey carry us come here today, na we come yarn una o. Imagine. Una just want make everybody just be May enemy. Why? Why this jealousy? Why? Why this enviness? Wetin come concern una concern the post wey our beautiful Rita Edochie post? No be una post am o. Right now, now Pete Edochie come dey threaten Rita, say make him bring that post, make he drop am down. No be your platform she post am. Imagine. Because una don see am say we don already know. You no need to come dey accuse Rita Edochie again. We don know wetin dey happen for the family. We don know all the koko. We don know all the kaka. If you wan come dey try dey paint am white, we don know say it's already painted black. No need to come dey do all this cover up. Because na you, imagine. My people, una just imagine as a father, grandpapa for that matter. You see all these things dey happen. You dey alive. You dey hear am. And also, you dey see all these things ever since, all the saga wey dey go on concerning your pikin matter. But right now, now you no talk, na be the one wey come shock everybody o. So you no come even say a dying word. Ah. Na im make am when you attend an interview, you come up talk say, na normal. Make dem leave your pikin, make him dey, because na African man. You fit choose, just like the one wey im dey for our Bible, Solomon. You fit decide to leave am. Ah. Now you come dey talk this kind thing for him. That means you dey full chest support of wetin your son dey do. Dey hurt another man pikin. Dey play, dey toy with her feeling. Woman wey born good and beautiful and lovely children for you. At the end of the day, because of kpankos, you no give am just small regard, you no give am again. And this na same woman wey una don best share ideas, share things together. Ha! Men, eh, my people, men, some men, some men, some men, kai, they're wicked. Their mind tie like rope. Ah, ah. In fact, even girlfriend and boyfriend, you no go do am to e get girlfriend. Some men no go try am. Let alone your wife wey don born for you. Your wife wey don stay with you. Your wife wey don even help you plan. You come come social media, disgrace her. Up till now, you still dey do the same thing. Mock her. Use woman wey no reach her type, use am take dey mock her. Even e can't call Sarah Matches, use am take dey mock her. Ah, ah, all those cheap and kako women. Why? All these things no make sense at all. Right now, now, na Peter Edochie come dey tell Rita make e bring that post down. Say he no like that post at all. Na wa, na this one dey call na wa. The only person wey e dey support this our beautiful and lovely Queen May, na be Rita and Link. And they wan try to deceive these two people. They wan try to name am black. But everything God dey. Na only this woman dey talk out, dey speak out. Dey talk as e dey go, as e dey be am. Pete Edochie no wan hear all this kind thing because he know say pikin don already chop am. Juju don turn e pikin upside down. So tey that one no come know wetin e dey do again. No even know where e dey. And right now, now you wan dey talk say make our Rita no dey talk all those kind thing, make e no dey post all this kind thing. We know say e dey other sperm. We don know, no be today. But we no know say e get where e for dey communicate with am. Where you go meet am for inside the bottle when you put am, begin dey talk to am say, "Oya, today this is what you will do, and this na wetin you no go do." Ah, people of this world, Judy Austin, wetin me no understand. I know say no be everybody na truly know this God. Our yo yo yo, e na Christian. How come this juju thing take catch am? How come? In fact, how possible this thing take catch am like that? Ah, I dey wonder. Say I know this life. Say this, all this chun chun chun, these men, some of them, they be something else. But yo yo yo, and some of them they do and they go dey hide am. But yo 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 say no. Na social media he want for announce you. He go be the first person to announce that kind thing for social media. He wan break record. At the end of the day, na everybody follow and say, "Who be that? Why?" To this and lovely woman wey you call. Right now, na different different thing people dey talk concerning our beautiful Queen May. They come dey see her in another dimension so that everybody will think say, "Ah, that woman don do something. That woman do that, that woman do this." They come dey come up with different things, my people. Kai. They just wan spoil her name, spoil her image. But God dey see all these people. You no get wetin they go tell me, me may dey like this so. Concerning me matter wey I go hear. All those one na frame, they frame am. For they don pay them. Judy Austin and Nkankos, na them dey behind all this. So, my people, and this matter come yarn una today.